ak'ab, ya kich'tik ta muk' Dios a. Ja' yu'un invitado ayotik ta jpisiltik, amados hermanos, y ya jnoptik bahel jich te sk'op Dios. Hermanos de alabanza, danza, pueden tomar su lugar. Ya jk'opontik Dios, amados hermanos, Diosuk ya skoltayotik bahel ta yilel te sch'ul sjun, ta sna'beyel skuentail te sk'op te ya kiltik bahel ja' k'ajk'al ini. Ma ja'uk nax li' ta banti jnajtik te mayuk luz, casi una gran parte laj te Ocosingo te mayuk sluz. Así es que tranquilo, hermano. Aunque ya xjil ata na, ma spas ya awil te televisión porque mayuk aluz. A mejor la ich'a ta muk' Dios sok jo'otik. Jk'opontik Dios, amado hermano. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya jtatik ta jalel ach'ul bijil ta ora ini, ta skuenta sbijil Kajwal Jesús. Yu'un yakotik ta yalel wokol te yakuk ana'botik yo'bolil jbajkotik sok te pueblo te lila malix ta ye'tal awok. Kajwal, a'bonkotik te entendimiento, te sabiduría, ak'a jamoj chikin ko'tankotik sok te pueblo awu'une. Yakuk jna'bekotik skuentail, kuxul Dios, te bin yak ak'an yak awalbotkotik ja' k'ajk'al ini. Ja' me wokol ya kaltik ta atojol jich muk' Diosat, te ja'at nax ayat ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Xu' ya ta lugarik, amados hermanos, puede tomar su lugar. Kalbetik, bueno, kalbetik ofrenda de palmas te jtatik Diose, amado hermano. Dios es bueno, amén. Bueno, ayotik ta jun pas k'in, kermanotak, ta la jkaltik ta hace 8 k'ajk'al, te ja' k'ajk'al ito ay yakotik ta sna'el te bin ut'il te jun k'ajk'al te Diose la yak' tel yutsil yo'tan, sk'uxul yo'tan ta stojol te pueblo, te bin ut'il te la yak' talel o la yik' talel, la stikun talel te jtul te yal snich'an o te jtul te jalwanej yu'un, te a'bat yu'un, yu'un ya xtal snojptesotik a te ta sch'ul sk'op te Diose. La jkaltik ta jueves, como lok' ya'bilal te jalwanej yu'un te Kajwaltike, teme ay mach'a ma ba la sna', lok' me ya'bilal, teme yak ak'an ya apas felicitar ta jts'in, ya xu' wu'un ya apet, ya amey te jalwanej yu'un te Diose. Lok' laj me jun xan ja'bil te ta jueves k'ajk'al ta 6 yu'un te ajtal. Yakot ta yalel, amado hermano, ja' na ini mayuk jolal yu'un a. Obol sba a te alachijetike, obol sba a te puebloe, amado hermano. Ayik ta wi'nal, ayik ta ok'el, ayik ta jich jil, jich ay a te alachij, te bin ut'il te jun chij te mayuk mach'a ya xkanantayot yu'une. Te ay xiwel, ay mel-o'tan, ay ehchen, mayuk mach'a ya xpoxtayot yu'un. Ay wan te hermanojetik ta jich tiempo te la yilik bahel jun chebuk versículo te sk'op te Diose, pero ma ja'uk te kanan chij te bit'il yaloj te Kajwaltik te ya sk'an ya x'ayin ta jun te nahe. Ja' yu'un ta ora ini, amado hermano, te ya kiltik bahel wokol yal Dios yu'un, amado hermano. Yakon ta sna'el ta yilel te wojey cha'jey, más te wojey, amado hermano, jutsulon ta ka'tel. Pero yak la ya'bon ta jpas recordar te Kajwaltike, amado hermano. Te ayix talel ja'bile, ja' xanix wan como tut 10 a te kermanotaktik te li' la ya'iyik te sk'op te Diose. La ay nix awa'iyix ta yal te tatik jalwanej, te bin ut'il te k'alal yorahil a te culto, ja' xanix ya xtal te mach'a yal sk'op Diose sok yijnam, teme tal te yijname, y teme ma'uke, pues ja' xanix ya xtal te mach'a ya yal sk'op Diose, y sok jtul te mach'a ya sjam te templo. Ja' xanix abi. Laj te bit'il xkaltik pujk bahel te alachije. Pero bi yu'un te pujk bahel te alachije, ja' ta skaj te ma'yuk te jkanan chij te xchihe. Pero, amado hermano, ayin ok'el, mach'a ay ta ko'tan, ja' nax ma julem te hermano, ja' xanix li' ay, bueno, ay che oxeb li' ayiki, te hermano Juanito, li' to la jokin jbajkotik ta ok'el sok ta jich tiempo. Te yan jtul hermano, te hermano Pedro. Te la jokin jbajkotik a te ta ok'ele, y li' ay te skerem te hermano Ángel. Ja' yakon ta ch'in pensar te wojeye. Ya ya'bon jna' te Kajwaltik bin ut'il k'ax talel te tiempoe. Te hermano Jorge ta jich tiempo. Ja' xanix a te hermanoetik te li' ayik aje, amado hermano. Entonces mel-o'tantik sba te k'alal ay tal jtul te jalwanej la yak' jnoptik sk'op Dios. Jich la jkuytikix te bit'il ja'ix te jkanan chije, ja'ix te mach'a ya sjokinotike, ja'ix te mach'a ya snojptesotik a te ta sk'op te Diose. Pero la sta yorahil a te bajte, ma xch'ay ta ko'tan te ala keremetik te ya stijik a te k'ine, te músicae, te alabanza yu'un te Kajwaltike. Num bajtik ta ok'el ta spat te nahe. Lok'ik bahel. Pero k'alal lok'on baleuk, ban bajtik che xchon, como la kich'kotik tsobel y la yal: Ya xbohonix, xchi. Pero la jka'iy jbajkotik te ch'ojotonkotik jilel, jich k'ot ta ko'tankotik. Y te ala keremetike lok'ik bahel. Yu'un ma ti bajtik ta ok'el num ta ch'in esquina. Ma xch'ay ta ko'tan abi, amado hermano. Pero te Diose, amado hermano, chajpanej. Chajpanbil yu'un bin ora ya sk'ohtes ta pasel te bintik chajpanbil yu'une, amado hermano. Te jo'otkotik sok te jtul hermano te ma ba li' ay, ya wan xtal ta jts'in, amado hermano. Ok'otkotik. Bayel buelta la jtut tsob jbakotik. Ya ba jpastik xan ba tulan o ya jlajintik ejuk xan, ya xlok'on bal ejuk la jkut. Teme ya xbate ya me xbojon ejuk la jkut te jtul hermanoe. Jpastik xchi. Pero la sta yorail, amado hermano, te hermano te la yalbon te kabetik xan yipal te xchi, la sta yorail ejuk te bit'il. Pues lu. Porque wokol la jka'iykotik, amado hermano, te wokole, te problemae, te bintik tal ta stojol, ja' jun iglesia ini, amado hermano. Lujp te hermanoe, ja' xanix jil te yijname. La sta yorail te ba jk'opon te jnantik hermanae, la jkalbey: Hermana, ¿bin ya jpastik yu'un te s-iglesia te Kajwaltike? ¿Ya bal awa'bey xan ba yipal o te ma jo'one ya me xbojon ejuk, ma me xju'ix aka'iy? la jkut. Melel jtukel xan me xjilon, la jkut. Ja' te smama' te hermano Ángel la yalbon: Jpastik tulan, xchi. Ma'uk te ma jichuk stukel teme yak awal te ya xbajate, jpastik tulan, xchi. Te hermana Martita, ya jpastik bendecir ta ora ini. Jpastik fuerza, xchi. Entonces la jkalbe te hermano Juanito: Ya kabetik xan yipal o ya xbojotik mejor cada quien por su rumbo, xchotkotik. Pero hermanos, jun k'ajk'al la jtajtik ta nopel sok te hermano Pedrito. Konik ta banti slumal te jtatik apóstol, xchi. Bojotkotik ta sk'oponel te delegado apostólico. Y la yal: Abi yak yipal, xchi. Ta stiempoil te Diose ya me sjach jtul jalwanej yu'un o ya me stikun jtul jalwanej yu'un, xchi. Pero ta stiempoil Dios, xchi. Te jo'otkotike, amado hermano, como ch'ich' bak'ejonkotik, ko'tanukixkotik te lajuk yalbonixkotik, ya me xbajtix te jtul jalwaneje, te jkanan chije, ja' me jich sbijil abi te xchiuke, pero la yal: Ma'uk. Pasaik xan te fuerzae, xchi. Abi yak me yipal, xchi te way, te delegadotike, amado hermano, te delegado abi ta skuenta te Méxicoe. Y sujtotkotik talel. Y jun k'ajk'al la ka'y yu'un ya kal away, amado hermano, jun k'ajk'al te Diose la yal: Talaj te ula'e. Y mach'auk a te ula' te ya xtalek, ja' ya kaltikix, ja'ix te mach'a ya xjil ta kanan chij li' ta lugar ini, xchojonkotik ta ora, pero ma ja'uk. Pero la sta yorajil tal te mach'a li' ayix ta kojliltike. La yich' y tal ta visita xkaltik, tal spas la reconocer te k'inale. Y la sta yorajil te jalbot te bit'il ja' ya xjil ta a'tel li'i. Y wokoyal Dios te ayix te jolal ku'untike, amado hermano. Pero te stiempoil te Diose. Pero ya kiltik ta banti sjun Eclesiastés capítulo 3 verso 1 k'alal ta 4. La jkal awa'iyik te naxe te jo'onkotike, te tut che'oxebon xanixkotik ae. Ko'tankotikix te orauk ya xk'oht ta pasel te bin a te yak sk'anbel te pueblo, ja' te ya sk'an te jkanan chije. Pero te Diose xchajpanejix a, amado hermano, mach'a a te ya xtale, ja' nax ma to sta yorahil a te jich ya xk'oht ta pasele. Ayal ta sjun Dios: Spisil ay yorahil, xchi. Ay yorahil spisil te bin ya yich' pasel ta ye'tal ch'ulchan. Ay yorahil te ayinel, xchi, amado hermano. Ba yu'un jichnix ta jkuxlejaltik personalmente, kermanotak. Ay bayel vuelta ko'tantikukix te ya xk'oht ta pasel te bin a te ya jk'anbebetik te Diose, amado hermano. Pero ma ja'uk ya xk'oht ta pasel te bin ora ya jk'antik ta tuhlutuhle, sino que ja' te ta stiempoil te Diose, amado hermano. Ta stiempoil yu'un te Kajwaltike, ta yorahil te bin ora ya sk'an yo'tan te Diose, ja' ya xk'oht ta pasel abi, amado hermano, porque jich ts'ijbabil jilel ta sjun: Spisil ay yorahil, te xchi. Ta jich tiempo la jkal awa'iy te ayin ok'el, ayin mel-o'tan. La jkilkotik, amado hermano, te bit'il ta bahel ta tuhlutuhl te hermanojetike. Ya xba kula'taykotik. Ya yal: Ya xboon, xchi, pero ma xtalikix. Ya xtalon, xchi, pero ma ba ya xtalik. K'unk'un ta lok'el bahel. Pero patil ya kilix orita ini, amado hermano. Ya jna' bi yu'un ya kiltikix jich te bit'il te ala chij, xchi. Te mayuk mach'a ya xkanantayot yu'un ta lok'el bahel ta tuhlutuhl, ya xtal te contrae, ya stsakot bahel yu'un, como mayuk mach'a ya xkanantayot yu'un, mayuk mach'a ya xnojptesot yu'un, mayuk mach'a ya stsobot yu'un, xchi, amado hermano. Entonces yakon ta k'op sok te kijnam te wojeye. Te lajuntuhl te mach'a la sts'ik swokol xkaltik teme jich jalel ya sk'ane. Ta ora ini ma ba ja' xanix lajuntuhl wokoyal te Diose. Wokoyal te Diose. Pero mach'a a te la spas te a'tele, ja' te Kajwaltike. Ja' yu'un ya kaltik spisil ay yorahil, xchi. Ay yorahil spisil te bin ya yich' pasel ta ye'tal ch'ulchan. Ay yorahil ayinel, ay yorahil ya xcham, ay yorahil ts'umbajel, xchi. Spisil ay stiempohil, xchi te Diose. Ay yu'un te bin ya kalbat ta ora ini, amado hermano, hermana. Ayat ta wokol, ayat ta mel-o'tan, ayat ta chamel, ayat ta k'axel, ta bintik ta k'axel ta atojol. Ma me xapas desesperar xkaltik, amado hermano. Porque spisil me ay yorahil, xchi. Todo tiene su tiempo, xchi ta kaxlan k'op. Hoy toca llorar, repenta. Ma xk'axix awa'iy te awokole, pero ya xk'ax, hermano. Ja' nax ma me xch'ay te sch'uhunel awo'tan ta stojol te Diose. Ma me xch'ay ta sch'uhunel awo'tan te, ma me xalok'es ta awo'tan te Kajwaltike. Jujk'an aba xan a, tsakbeya xan te sk'ab te Kajwaltike, amado hermano. Aunque cada día ta jujch'el y ta jujch'el y ta jujch'el, ma xakoltay aba ta sk'ab te Diose, amado hermano. Ja' mejor lugar, mejor seguridad te Kajwaltike, kermanotak. Ya kalbeyex awa'iyik, amado hermano. Te bin k'ot ta pasel li' ta lugar ini, selta ma ba ya stsob sba yilel. Ayin profecía tiempos atrás, amado hermano, ta jich tiempo. K'alal jilon jtukelkotik, porque ay, amado hermano, ayonkotik bayel a, pero tal te contrae la spuk bahel te ala chije. Pero ay taluk jtul jalwanej yu'un Dios te ya jpasbe bendecir te skuxlejal ta ora ini. Y tuunbot skuxlejal yu'un te Kajwaltike, jalbot. Ja' ay jun na ini, xchi. Ja' jun na jich te bin ut'il te banti ya yich' pasel te pane, xchi. Te banti ya me xlok' yik' ya awilojik, xchi. Awilojik bin yilel o bin ya'iyel te banti ya xju' te pasel te pane. Lom xojet yik' teme jich ya xk'opojex, o lom bujts'an yik' te banti ta ju'el te pane. Jich ya xk'oht ja' lugar ini, xchi. Te banti ya x'ayin ta pasel te pane, sumet yik', bayel mach'a ya sk'an ya xtal sman, ya xtal sle, ya xtal swe' te pan te ta pasel li' ta lugar ini, te xchije. Ja' jun lugar te banti jun semillero ya xk'oht, xchi te profecía te la yak' te Dios ta stojol te jalwanej yu'un te Dios ta jich tiempo. Pero ya kilkotik, amado hermano, éramos 20, de repente 15, de repente a xanix te 10 ya kaltik awa'iy. De repente ta yorahil te culto ta mayukix te mach'a ya xtale. Ma xtalikix te hermanoetike. Lo contrario ta k'ohel ta pasel. Pero te bin la yal te Diose, amado hermano, ya xk'oht ta pasel. Te bin yalbeyejat te Dios te ya ya'bate, ya xk'ohtes ta pasel te Diose. Lo que Dios ya te dijo ya spas cumplir, amado hermano. Pero bin ora, en su tiempo. Bin ora, amado hermano, ta yorahil stukel te Diose. Porque jich ya yal ya awa'iy te sch'ul sjune, spisil ay te yorahile. Aunque contrario yak ta k'ohel ta pasel ya awil, pero ma xapas desesperar. Te Diose ma ba tardado ay, amado hermano, ma ba atrasado ay stukel. Splan de Dios spisil te bintik ta k'ohel ta pasele, ja' nax ya sk'an. Ma me xapas aba rendir, kermanotak. Ma me xchehbaj awo'tan, amado hermano. Ma me xchehbaj ko'tantik, kermanotak, sino que jpastik xan te fuerzae, kermanotak. Ka'betik xan te yipale. Te bin ut'il te li' ayatix ta ora ini, wokoyal te Dios te talate. Te bin ut'il ya li' awa'iy te sk'op te Diose, wokoyal te Diose. Ja' Dios te la yik'at talele. Ja' Dios te la stsobat talele. Ja' yu'un, hermanos, kermanotak, ants winik, jpastik xan te fuerzae. Ayal te sk'op te Diose, ay yorahil ayinel, xchi. Te ants te ya sta te alale ya x'ayin 9 meses ta yutix ch'ujt te snane. 9 meses. Jal casi jun ja'bil. Pero ya sta yorahil te ya x'ayin te alale. Ya sta yorahil ya xlok' talel te ch'in alal ach'ix o alal kerem. Ya x'ayin ta balumilal. Jich te bit'il ya yal te sjun te Diose. Ay yorahil te ya sts'umbajele, xchi. Spisil te mach'a x'a'tejik ta campo ya sna'ik te ay stiempohil, ma bilukuk nax ora ya xu' ta mukel ta lum te chenek'e, te ixime. Aunque awo'tanuk ya amuk, pero te ma stiempohiluke ma xyak', amado hermano, ma xkol, ya xbakub o ya xlaj ta we'el ta binti ya xwe'ot yu'un, como ma yorahiluk, amado hermano. Pero teme ja' ya jts'untik a, ya jpastik te ta yorahile, lom lek ya xk'oht, lom t'ujbil ya xk'oht, como ja' stiempohil, kermanotak. Jich nix ta jkuxlejaltik, kermanotak. Jich ta jkuxlejaltik, amado hermano. Ay yorahil te poxtayel te xchije. Ay yorahil poxtayel. Xchi te sk'op te Dios en Eclesiastés 3:1 al 4. Ay la yorahil te awich' poxtayel, xchi. O sea que los enfermos, amado hermano, tal vez uno tras otro y tras otro. Pero ya yal te sk'op te Diose, ay yorahil, xchi, te poxtayele. Ay stiempohil. Kajwal, ko'tanuk lek ayonix. Bin to a te ya jtojbel ini, Kajwal, te ma xkuchix ya ka'iy te jwokol, ay xchihotik por desesperados, amados hermanos. Jich la jkalkotik ta jich tiempo: Kajwal, na'bon yo'bolil jbajkotik, xonkotik ta k'op. Hermanos, ya jpastik desesperar como humanos. Ya x-och te ya kaltik: Ay, yu'un igual ma kuxulat te jDiostik ay, xchihotikix, ya jta jmultik ta stojol te Diose. Pero te sk'op te Diose jich jamal la yal: Ay stiempoil. Ja' yu'un kermanotak, ayat ta chamel y bayelix ja'bil te ayat ta chamele. Ma me xchebaj awo'tan ta stojol te Diose. Ka'beytik xan yipal, amado hermano. Porque ya me sta yorahil, jich ya yal te sjun te Diose, te yak awich' poxtayel y mach'a ta spoxtayate ja' te Kajwaltike. Amén. Teme ayat ta chamel te jalajix te awokole, sta yorahil te yak awich'ix te poxtayele. Ay yorahil ta jinel te xchihe, ay yorahil ta pasel. Ay yorahil ok'el awa'iy, amado hermano. Ay la yorahil ejuk te ok'ele y ay la yorahil te tse'eje. O sea que ma ba sbajtel k'inal te jich ya x-ok'at bahel te bin ut'il ayat ta ok'el ta ora ini, amado hermano. Ay bin tal ta stojol te awihname, te amamalale, te awal anich'nabe. Hermano, ya xk'ax bahel porque ay nax yorahil, xchi te sk'op te Diose. Te awok'el ta ora ini, pajel cha'bej, ma jna'tik bin plan yu'un Dios ya wan sutbij ta atse'ej, porque jich yaloj te sk'op te Diose. Tal vez hoy ma xk'axix awa'iy te awokole. Pero hermanos, ya yal te sk'op te Diose: Ok'el orita, pero te pajele puede ser tse'ej. Porque jich ya yal te sjun te Diose: Ay yorahil mel-o'tan ay awa'iy y ay yorahil ajk'ot, xchi. Ay orita ay wan problema, ay wan bin ay ta atojol, sí, ay wan, amado hermano. Pero ma me xch'ay ta awo'tan que todo tiene su tiempo. Todo pasará, te xchihe. Spisil ya xk'ax, xchi te sk'op te Diose, amado hermano. Ay yu'un la jkal awa'iy te naxe: Mayuk jalwanej, mayuk jolal, mayuk jkanan chij li' ta naja ini, amado hermano. Pero ta ora ini wokoyal te Diose, ayix jkanan. Y bin ya jpastik como tut chijotik, te k'alal ay bin ya xtale, ya xbojotik ta stojol te jkanan ku'untike, te ya abibil ya'tel yu'un te Kajwaltik. Jalwanej, li' ayoni, ay jwokol. Jich ya jpas te jo'one, amado hermano. Muk'onix, pero k'alal ay bin ya xtal ta ya kich' uts'inel, ya x-ajnon bahel ta stojol como jich k'oem te bit'il jme' jtat o te jtat. Ay baheltik ya ka'iy jba, amado hermano, te ya ko'tanuk te ayuk mach'a ya speton ta tulan ta skaj te jwokole. Y banti ya xba jlej te petele? Banti ya xba jlejtik te petele, amado hermano? Ja' bal ya xba jk'ambe ya speton te mach'a ma ayuk ta stojol te Dios, hermano? Ma ja'uk. Sino que ja' ya sk'an ya xtalotik ta stojol, ta ajnel, ta sk'ambe koltayel te mach'a a te ay abil ya'tel yu'un Kajwaltike. Ay wiche, amado hermano, ay me stiempoil. Todo tiene su tiempo, xchi. Ja' nax te bin ya kalbat te kermanotak. Como ch'in experiencia kalbat awa'iy. Por experiencia kalbat awa'iy. Lom k'uxat ta yo'tan te Diose. Cristo te ama. Cristo nos ama, amados hermanos. Si hoy padeces, no te canses de confiar y creer en Dios. Sigamos creyéndole a Dios. Y ya sta yorahil, amado hermano, te awokole se convierte en ajk'ot, te xchihe. Ya sutbij ta ajk'ot te amel-o'tane, te xchihe. Ay hermano, ya kawil jwokolkotik sok a te hermano te ma li' aye. Boonkotik ta sk'oponel te delegado apostólico. Pero como ma jna'kotik bit'il ya x-ochotkotik bal a te ta banti ta yan nación xkaltike, ki'ikotik ochel te tut ijk'al carro a te la ya'bon jmajtanin te Kajwaltike. K'alal sujtonkotik talel la jkich'kotik makel ta be, tek'an kich'kotik xpojbeyel a te la ch'in ijk'al carroe. Bayel te bin la yal te a'tej patane. Pero te Diose ma ba la yijkitayonkotik, la ya'bonkotik sujtel tal te ch'in ijk'al carro. Manchuke te jilix a. Yu'un la j-ochonkotik bal ta jun nación te ma spas ya x-och bahel te carroe. Pero te Diose la ya'bonkotik talel, la yak'onkotik lok'el talel. K'ax jwokolkotik, kermanotak. Pero te Diose lom lek yo'tan. Ahora ya, ahorita ya kalix, amado hermano, wokoyal Dios ayix jpastor. Ya xu' ku'untik yalel, amado hermano, wokoyal Dios ayix jpastor. Ta nahilal ay pastoretik te ya xtale, pero ma ja'uk te jpastore. Ay ya xtal te pastoretike, pero ma ja'uk te bit'il la skanantayone. Ay wan, amado hermano, la sk'ojbon ka'iy. Ay wan la yejchenteson. Ay wan bin la ya'bon jmel xan ko'tan a, en vez de que la ya'bon sbuj sk'inal la jta jwokol. Pero bistuk. Ta como ma ja'uk te jkanan chij te yak'oj te Diose. Ja' yu'un ya yal ta Eclesiastés capítulo 3, 5 k'alal ta 8, jich ya yal: Ay yorahil ta pukel bahel tonetik, ay yorahil ta tsobel tal tonetik, ay yorahil ta lehel, ay yorahil ta ch'ayel, ay yorahil ta k'ejel, ay yorahil ta ch'ojel bahel, ay yorahil ta jatsel, ay yorahil ta tsitsel, ay yorahil chabal ta k'op, ay yorahil ya xk'opoj, ay yorahil kuxul o'tanil, ay yorahil ijlayel, ay yorahil guerra, ay yorahil lamal k'inal, xchi away, amado hermano. Spisil ay yorahil, amado hermano. En resumen, todo tiene su tiempo. Te va a tocar sufrir, pero ma me xapas cansar, porque también te va a tocar reír. Away ya yal te sk'op te Dios, amado, ay me momento te awo'tanuk ya awa'iybe te ya sk'oponat te Kajwaltik y te Kajwaltik ay ya spas guardar silencio, xchi. Pero ma yu'unuk la xch'ayatix ta yo'tan, sino que al contrario, amado hermano, bin ok'o schajpanbel, yu'un a sk'an ya ya'iybat xan te yak ak'opon xan constantemente te Kajwaltik, ay yu'un spas guardar silencio, amado hermano. Como lom lek yo'tan stukel te Diose, kermanotak. Yu'un ya kal away ta ora ini, ayix jpastor, ya stse'ejinonix, pero ta najil to ma'uk. Ta najilal to ma'uk, ya x-ok'on. Ya x-ok'on yu'un te bit'il ya kil te bajt te hermanoe. Ta tul ya xbajt yan, ya xbajt yan. Bi yu'un che, xchion. Ta ora ini ya kal: Wokoyal Dios. Wokoyal te Diose, li' ayix te jpastore, xchion. Ayix jalwanej, ayix jkanan chij. Ja' yu'un te k'alal la yich' jilel otsesel taluk ta tejk'anel jilel li' ta sit te puebloe, amado hermano, ma xch'ay ta ko'tan te jtul jalwanej la yalbon: Ilame, jokiname, koltayame te banti ya xju' wu'un spasel euk te ch'in a'tele, xchi. Ya jna' te ma ba ju'un ku'un spasel spisil te bintik jalbotone. Pero ya jpasat ta invitar ja'at como pueblo yu'un Dios, jkoltaytik, jkanantaytik. Ya sk'an petel ejuk, ya sk'an loch'el ejuk te k'alal bin ora ya xtal, como ma ba yu'unuk ma ya xtalix wokol ta stojol, yak. Ay momentos te ya sk'an ejuk te ya xtalat, ya xtalotik como alnich'anotik yu'un, te ya jloch'tik te jalwanej, te ya jloch'tik te kanan chij ku'untike. Es cierto, ja' jkanan abi bi ya'tel yu'un Dios, pero ya sta yorahil ejuk te ya xk'ax ek a te banti yakat ta k'axel. Y muchas veces, amado hermano, te ja' najil ya xk'ax swokol y patil ya stajat te ja'ate. Bi yu'un te ja' ay najil ya xk'ax swokole, como yu'un jich ya x'a'bot sna' yu'un Kajwaltik te bin ut'il k'ux ta a'iyel te bin a te yak ta k'axel ta akuentae. Ma jna' bin ora jich k'opojon sok najil k'ax swokol patil tal ta stojol te puebloe. Pero k'axemix yu'un a te jalwaneje. Y ja' jun bendición, amado hermano. Ja' yu'un ta ora ini ya jpasat ta invitar, amado hermano. Kanantaya, jkuentajintik, amado hermano. Teme ay la yutotike kutsil jlekiltik, teme ay la stijotike yu'un jlekiltik, amado hermano, manchuk uteluk xka'iytik. Aunque te ch'ich' bak'etey, ya yutbelon, pero jpastik fuerza, amado hermano. Kutsilaltik. Y teme ay jowiye ch'ich' bak'et euk, ya sna' ya xjowiy, porque ma ba yu'unuk mero ju'emix yu'un euk. Pero hermanos, ma jna' teme ya xu' ta jalele, pero ya jk'an akal, ay to jtut ch'in tiempo. Ayin jtul jalwanej te taluk yilotkotik bayel tiempo. Pero ma ba ju' yu'un te ya xjil li'e, como ay stut bin ay yu'un ta yan lugar. Ay yal snich'nab, ay sna, ay binti ay yu'un, ilel ya sk'an ejuk. Pero bi yu'un te ma ju' yu'une, como ma ja'uk te tsajbil yu'un Dios te ya xjil li' ta lugar ini. Pero te ya kiltike, amado hermano, te mach'a li' ay ta kolejtike, la yijkitay sna, la yijkitay yal snich'nab, la yijkitay spisil bintik ay yu'un ta sk'uxul ta yo'tan te Kajwaltike. Y li' ay ta kolejtike. Y bin ya sk'an ya jpastik ejuk, kermanotak, ja' te jichnix ya jpastik ejuke, amado hermano. Te k'uxuk ya ka'iy ta ko'tantik te mach'a la ya'botik talel te Kajwaltike, kermanotak. Repente te ja'exe ma wan laj awilik, ja' xanix ya awa'iybeyik te sch'in k'oblale. Pero te mach'a la jkilkotik te jo'otkotik wokol, kermanotak. Pero wen t'ujbil te bit'il ayix te mach'a ya skanantayate, te ya snitat ta bejele, te mach'a ya stojobtesat ta behele. Jich k'ojem te bin ut'il te alaletik te ayix te spapaje, te sujt talel te stat te tanto la yok'etaye. Ja' yu'un jich k'ojem ta ko'tantik, amado hermano. Ja' yu'un ya yal sk'op Dios: todo tiene su tiempo. Ayin mel-o'tan, ora ayix ch'in bujts' k'inal, wokolyal Dios yu'un, kermanotak. Te la yich' jalel te 13 k'ajk'al te ya jtsobtik ch'in majtanil teme ay la awich'ik talel, ja' me ya jpastik ta xchebal te servicioe. K'uxultaytik, amado hermano. Kalbetik wokol Dios yu'un. Bin ora k'o kula'tay la yal. Jo'on ayon ta kanan chij, xi. Pero ya jk'an ejuk ay mach'a ya xtal speton. Ay momentos ya ka'iy jba te ma xu' ixex, xchi. Y mach'a a te jich ya sk'an la spase, jo'otik como yal snich'anotik, amado hermano. Ja' yu'un jich, kermanotak, Diosuk me ak'a skoltayotik. Diosuk me ak'a snitotik xan ejuk. Diosuk me ak'a ya'botik xan smuk'ul ko'tantik te bin yak jk'an akalbate, amado hermano. Teme ayat awokol ta ora ini, ya xk'ax bahel te awokole, ya xk'ax. Ayat ta chamel, ya me sta yorahil te ya spoxtayat te Diose. Porque ay me yorahil. Ayat ta ok'el, ya me sta yorahil te ya stse'ejinate. Ayat ta binti ay ta k'axel ta atojol ta ora ini, amado hermano, ya xk'ax bahel. Porque ma ba spisil ora, ma ba sbajtel ora, ma ba, yu'un jich ya xkuxinat bahel sbajtel k'inal, amado hermano. Ja' nax te bin ya sk'an ya jpastike, jlejtik te Diose. Ka'betik xan yipal sch'uunel te sk'op te Diose. Ka'betik xan yipal, amado hermano, spasel te binti ya sk'an yo'tan te Diose. Teme la jka'iytik te ya xjowiyotike, jk'ambetik perdón te Diose, lom lek yo'tan, lom bayel sk'uxul yo'tan ta jtojoltik y ya xch'aybotik ta yo'tan, amado hermano. Ja' yu'un jich me ya kaltik ta atojolik jich, kermanotak. Ya jk'ambat como una algo especial, kermanotak. Ya jk'opontik Dios. Pero kalbetik wokol Dios yu'un te bin ut'il que Dios se acordó de nosotros, te xchi. Te jun k'ayoj ta jich tiempo Dios se ha acordado, xchi. Te mach'a olvidado ayix ay, amado hermano. Jun tiempo ja' ini la jka'y jbakotik te olvido, ayonkotik ta olvido, te xchi. Mayuk mach'a ya spas, ya la yal te ya jo'on ya jkuentahin ja' chijetik ini. Mayuk. Hasta la jka'ykotik ta jich tiempo, la jkich'kotik k'ebenel. Y ni ayuk mach'a la spasonkotik, mayuk mach'a la sk'anonkotik. P'ajbilon la jka'y jbajkotik, amado hermano. Pero ta kil ta sjun te Diose. Después de eso, kil te bin ay ta ora ini, wokoyal te Kajwaltike, amado hermano. Wokoyal te Diose, kermanotak. Ay stiempohil. Ay yu'un ya kalbat awa'iy te bin k'ot ta skuentahil te iglesiae, jich ta kuxlejal ta ora ini. Te acondición ta ora ini, amado hermano, ma xapas tanto pensar yu'un. Ya xk'ax bahel, kermanotak. Ya xtal te yutsil yo'tan Dios ta jtojoltik ta tuhlutuhl. Ya xtal te sbujts' k'inal ta jtojoltike, kermanotak. Porque ja' Dios yaloj yilel te spisil me ay yorahil, te xchi. Ja' yu'un tejk'an aba, amado hermano, pongamos sobre nuestros pies y kalbetik wokol jiche te Kajwaltike. Kalbetik wokol te Diose. K'opontik, Kajwal, wokol awal yu'un te lom k'uxon ta awo'tane. Te spisil ay yorahil te awak'oj yilele. Xchajpanej te Diose, amado hermano. Con razón la yal te k'alal ya xk'axat a te ta k'ajk'e, ma ba ya xk'ajk'at, ma ba la yal ma me ba ya xk'axat ta k'ajk', sino que la yal k'alal ya xk'axat a. Ma me ba ya xk'ajk'at, xchi, porque ja' tey a te Kajwaltike. K'alal bin ya xtal ta atojol ma ba ya xlajat tey a, sino que ya xk'ax, porque ja' Dios ya sjokinat tey a. Ma ba la yal ma ba ya kak' k'axan a, ma ba xchi. Ya sk'ax yorahil, amado hermano. Ya sta yorahil te ya xk'axat a te ta wokole, ta mel-o'tan, ta problemas, ta necesidad, ya sta yorahil. Pero na'a te Diose, ma ba ya yijkitayat y todo lo tiene bajo control. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya jtatik ta jalel ach'ulbihil ta ora ini. Wokol awal yu'un, kuxul Dios, te bin ut'il te lom lek awo'tan, lom k'ux awo'tan, Kajwal. Ya kilkotik ta ach'ul jun te spisil ay yorahil. Ay yorahil te chamele, ay yorahil te poxtayele, ay yorahil te ok'ele, ay yorahil tse'ej. Ay yorahil, Kajwal, te problemae, pero ay yorahil te bin ora yak awak' ta ilel te awu'ele, Kajwal. Ay yorahil te bin ut'il te ya ka'iy jbajkotik te jtukel xanix ayonkotike. Pero ay yorahil, Kajwal, te yak awak' ta ilel te awu'el te tey ayat ta jts'elkotik aje, kuxul Dios. Ay yorahil te bin ut'il ya xtal ta jtojolkotike, Kajwal. Pero Kajwal, te bin la awak' ta ilel te k'ot ta pasel ta stojol ja' jun pueblo awu'un ini, Kajwal. Jich ya xk'ot ta jkuentakotik ta jkuxlejalkotik individualmente, Kajwal. Porque bi ya awal ta ach'ul jun ya xk'ot ta pasel, ja' te spisil ay te yorahile. Abi ya smuk'ul yo'tan te kermanotak, te pueblo awu'un teme ayik ta wokole. Ay wan la spasikix desesperar, Kajwal. Ay wan la yalik: Mani wan kuxul te Dios te nok'o kich'bel ta muk' ta skaj te swokolike. Pero abi ya xan sna', Kajwal, te ma ba ch'ayem ta awo'tan te awal anich'nabe. Ma ba ch'ayem ta awo'tan, sino que pendiente ayat, Kajwal. Yu'un ma to sta yorahil te ya xtal te ayuda, te socorro, te bendición, Kajwal Jesús. Koltayawonkotik ta tuhlutuhl iche, kuxul Dios. Ja' wokol ya kalbat, ja' wokol ya jk'ambat, ja' wokol ya kaltik ta atojol iche, muk' Diosat. Na'bon yo'bolil jbajkotik sok ja'i kermanotak ini. Koltayawon ta tuhlutuhl sok ja'i kermanotak ini, Kajwal. Bayel mach'a ay swokolik ta chamel. Bayel mach'a ay swokol ta problema. Bayel mach'a ayik ta mel-o'tan ta skaj te swokolike, te snecesidadike, Kajwal. Pero ya jk'ambat ta skuenta sbijil Kajwal Jesús. Kajwal, ak'bonkotik smuk'ul ko'tankotik. Ak'bonkotik paciencia ta smajliyel te tiempo awu'une, Kajwal. Porque te tiempo awu'une ja' mero lek. Te tiempo awu'une ja' mero bayel yutsil, kuxul Dios. En el nombre de Jesús. Wokol awal yu'un, Kajwal. Wokol awal yu'un, kuxul Dios. Ta stojol te iglesia la ana'be yo'bolil sba, la achajpan, la ajach talel te jtuhl jalwanej te ya xtal skuentajin, te ya xtal smak'lin, te ya xtal skanantay, te ya xtal spoxtay, te ya xtal spet ya sloch' te ala chijetik te echnajemik ta jich tiempoe, Kajwal. Wokol awal yu'un te skuxlejal te jalwanej, te jalwanej te anich'an te li' ay ta kojlilkotik sok te yijname. Abi ya xan bayel sbujts' yo'tan ta spasel te awa'tele. Abi ya xan yip sbak'etal ta spasel te awa'tel te jalwaneje, Kajwal. Kajwal, teme ay la smel yo'tan ku'unkotik te chijonkotik te ma ba la jna'kotik skanantayel, yilel, skoltayel ta spasel te a'tele. Ma me xana'ulanbonixkotik, ch'aybonkotik ta awo'tan, Kajwal. Pero ta ora ini yakonkotik ta sk'anel ta stojol ak'a jun muk'ul o'tanil ta stojol te jalwanej te li' ay ta kojlilkotike, Kajwal. Loch'bon a, Kajwal. Kanantaybon k'ajk'al ajk'abal ban ya xbeen ya xlok', Kajwal. Banti ya yalbat te ach'ul k'ope, k'alal ya xbajt yil te ala chijetike, a'beya sp'ijil yo'tan, sp'ijil sjol, Kajwal, ta sna'el, ta yilel te bin ut'il ya xk'opoj, bin ut'il ya yil, ya spet, ya spoxtay, ya yak' te aceite ta stojol te ala chij te lajeme, te ejchenajeme, Kajwal. Ja' wokol ya kaltik ta atojol jich abi, jtat. Pasa bendecir, Padre amado, te pastor Víctor te awak'oj como jolal li' ta naj ini, Kajwal. Pasa bendecir, Kajwal, te yijnam te pastora Lesbia, Kajwal. A'beya yip yok sk'ab, a'beya xan smuk'ul yo'tan, Kajwal. Teme ay la jejchentes ku'unkotike, Kajwal. Si en algún momento, Padre amado, la jpaskotik lastimar te jalwanej awu'une, ch'aybon ta awo'tankotik, pasbonkotik perdón, Kajwal. Pero kuxul Dios, ja' wokol ya kaltik ta atojol iche. Mero wokol awal yu'un te bit'il la apas, Kajwal, te la apas ta stojol te iglesiae. Gracias, papito lindo, por acordarte de este pueblo, Señor. Wokol awal yu'un, kuxul Dios. Wokol awal yu'un te yak awa'bonkotik día y día palabras, Kajwal. Teme ay desesperación ta jtojolkotike, Kajwal, lok'esa bael. Ja'uk ya awa'bon ta jpensarkotik, ta ko'tankotik, que todo tiene su tiempo, te xchiate, Kajwal. Wokol awal iche, Kajwal, muk' Diosat te ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén.